Ko pernah tarjadi dulu di Padang Pariaman, Nagari Sungai Sariak. Di sinan ado ulama kiramaik surang Angku Saliah. Kalau ado rumah makan di Pasaman Barat ko, urang Piaman, ado tu gambar Angku Saliah di situ. Nah, datang urang ka surau Angku Saliah, "Angku, ya. Kami gagal panen, Ku." "Baa?" "Abih dimancik baratuih hetan, Ku. Ndak manginyam satampik tido, Ku." "Ubek, Ku, Angku urang kiramaik, Ku." "Insya Allah, kito ubek." Lengkapi ramuan e. Apo ramuan e, Ku? Saka. Tibolah saka, ampia panuah suduik saluruah saka. Ndak iko saka doh, anu, sakato awak. Kalian nak bagaduah, mambingik-bingik jo dunsanak, ko bala tibo. Jadi ndak saka, ndak sakato. Nyo kalau lah mulai badunsanak, barakek rumah sakampuang, lah bingik-bingik, nyo ado-ado se bala tibo di kampuang. Tu kaji tu. Itu mangko dulu tanaman kito ndak ado nan bapupuk, ndak ado nan basemprot. Urang elok-elok, urang badunsanak dulu yo badunsanak. Ini dunsanak tapiliah-piliah. Kok bapitih, wak. Banyak sanak. Jadi, datangnya suatu azab karano kito lah lupo ingek ka Tuhan. "Wa ma kana Allah yu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tak pernah menurunkan azab di kampuang urang yang tetap ingat zikir kepada Allah. Kok ado juo di kampuang tu urang wirik lai, ado juo salat bajamaah, bakumandang juo azan lai, insya Allah kampuang kito aman. Tapi azan ndak ado lai. Ado tu cicik kampuang, apak tuo tu lah kapalo tujuah, umua inyo ti azan. Inyo ti kamat, inyo ti imam, inyo ti makmum. Nan dagok-dagok pakaro. Itu yang kita khawatirkan nanti, ndak nan bakubang sajo nan kanai luluak doh, ndak nan makan cubadak sajo nan kanai gatah doh, kanai nan indak bakubang jo indak makan gatah. Indak kanai cubadak. Nah, ini persoalan. Jadi, pemahaman ayat tadi disimpulkan oleh Allah, "Wa basyiris sabirin." Khabar gembira itu bagi orang yang sabar. Apapun bentuk ujian nan kito carito tadi, sabar. Sabar jangan diartikan tidak banyak tingkah. Sabar bukan itu. Ya. Menerima apa adanya, tu ndak sabar tu doh. Dilapia pipi awak nan kanan dek urang, diagiah nan kida, tu ndak sabar tu doh. Tongok. Ya. Sabar itu bijaksana dalam mencari jalan keluarnya, jangan emosi. Itu nan sabar. Nabi Muhammad itu salah satu sifatnya penyabar. Katiko penyabarnyo suatu saat, mungkin barangkali pribadinya dihina, dicaci, tapi kalau musuh menghina agamanya, Muhammad tak pernah sabar. Dia jenderal. Nabi Muhammad tu jenderal. Dia presiden. Dia orang terkaya, dia orang termiskin. Ya. Kalau kayu disabuik, Gunuang Uhud 7 kilo jadi ameh, badoa baliau. Sia lo ameh urang sagadang Gunuang Uhud. Lain deh. Babeda jo awak, awak satangah ameh subangnyo, saparampek sabalah manggeliang. Saparampek sabalah.